Ирон зарӕггӕнджыты ансамбль «Уацамонгӕ» абон сыздӕхт «Московская весна акапелла» зӕгъгӕ фестивалӕй. Къорды ӕхсӕз архайӕджы акодтой адӕмон хъӕбатырты номыл зарджытӕ. Ӕрыгон артисттӕ ӕппӕтадӕмон вокалон конкурсты фыццаг хатт нӕ архайынц. Ивгъуыд аз къорд рамбылдта сертификаты хуызы 400 000 сомы. Традицимӕ гӕсгӕ ӕркаст аразынц мадзал «Московские сезоны» фӕлгӕты фыццӕгӕм майӕ дыууадӕсӕм маймӕ Мӕскуыйы. Ацы аз ӕркаст архайы 200 адӕймаджы дунейы дыууын фондз бӕстӕйӕ. Къорды архайджытӕ сӕхӕдӕг куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ӕркастмӕ цӕттӕ кодтой сӕхи бӕстонӕй. Ацы хатт дӕр конкурсы цӕттӕдзинад уыд ӕмбӕлгӕ ӕмвӕзадыл, зӕгъынц артисттӕ. Дзӕбӕх ут, нӕ ирон адӕм! Мах стӕм къорд Уацамонгӕ, мӕнӕ ерӕй ӕрбацыдыстӕм Мӕскуыйӕ. Тынг дзӕбӕх нӕ балц рауади. Хуыцауӕн табу, дзӕбӕхӕй фӕстӕмӕ сӕмбӕлдтӕн. Хъӕбӕр берӕ адӕн нӕмӕ ӕрбацудӕй мӕскуйаг ирӕнттӕй, ма нин хъӕбӕр ӕхцӕуӕн адтӕй, что уомӕн ӕма игъустонцӕ ма ӕрдзӕф кодтонцӕ ма болели за нас. Спасибо большое. Стыр бузныг Ларисӕн Сӕдыхъатӕй тынг нӕм фӕкасти. Скодтам фембӕлд Ирыстон Мӕскуыйы цы ирӕттӕ цӕрынц, уыдонимӕ. Дзӕбӕх нӕм фӕкастысты.